Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, na laˇ mehˍ. โครงการคนละครึ่ง shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ piˍ maˇ k'oˆ awˬ suhˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ, teˇ g'aˇ le le g'a k'awꞈ ลงทะเบียน ve yoˬ ceˇ mehˍ. โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo loꞈ la leh yehˇ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ piˍ awˬ suhˉ teˇ moˍ le le kaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a k'awꞈ ลงทะเบียน ve ceˇ mehˍ. Hk'a dehꞈ na taˍ mehˍ, nyiˇ moˍ hk'e pehˬ taˍ ve yoˬ. โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo yehˇ jaw meuˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, ngaˬ hui โครงการคนละครึ่ง shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ ลงทะเบียน k'ai tuˬ ve nyiˇ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ. Awˉ lawˉ teˇ hk'aˇ law k'o, เว็บไซต์ www.konlakhrueng.com awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน hpehꞈ ve ceˇ. Leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o, แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo peuˬ laˬ taˍ ve awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ leh nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ yehˇ jaw ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, แอปเป๋าตัง hpawˇ ลงทะเบียน ve law k'o, nawˬ hui ข้อมูล awˬ meh teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ peuˬ laˬ ve nawˬ hui แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo keu jaw meuˍ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ pa taw, chi ma ma nawˬ hui ข้อมูล awˬ lawn teˇ hpaˍ maˇ g'a k'awꞈ bvuhꞈ keu ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo yehˇ jaw ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, แอปเป๋าตัง hpawˇ nawˬ hui ลงทะเบียน ve law k'o, nawˬ hui awˬ pon sha tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh, nyiˇ moˍ teˇ moˍ รัฐบาล ve โครงการคนละครึ่ง teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ la leh maˇ g'a yehˇ jaw meuˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, เว็บไซต์ www.konlakhrueng.com k'oˆ ve เว็บไซต์ awˬ hk'aw lo g'a ลงทะเบียน ve ceˇ. Ngaˬ hui ลงทะเบียน ve teˇ yanˇ htaˇ, a yiˇ uiˍ ve ข้อมูล teˇ hpaˍ lehˬ, neˇ hui บัตรประชาชน kaˇ naˉ mehˆ 13 mehˆ g'uˇ suhˉ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ ve kaꞈ te leh, neˇ hui ve awˬ meh นามสกุล paw ve awˬ nyi awˬ haˉ leh เลขเบอร์โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ teˇ hpaˍ yehˇ chehˇ a ve teˇ maˬ hk'a dehꞈ g'a keu ve yoˬ ceˇ. Nawˬ hui leh เว็บไซต์ www.konlakhrueng.com chi ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ lawn teˇ hpaˍ bvuhꞈ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o, nawˬ ve โทรศัพท์มือถือ ข้อความ awˬ hk'aw lo รหัส OTP teˇ hpaˍ nawˬ hui htaꞈ feu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Nawˬ hui โทรศัพท์มือถือ ข้อความ awˬ hk'aw lo รหัส OTP gaˬ la peuˬ ve law k'o, แอปพลิเคชัน แอปเป๋าตัง k'oˆ ve Play Store awˬ hk'aw lo k'awꞈ ดาวน์โหลด veu laˇ leh, nawˬ hui โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo ติดตั้ง peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ hui โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve รหัส OTP yuˬ veu laˇ leh, แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ awˬ meh teˇ hpaˍ k'awꞈ te keu hpehꞈ ve ceˇ. Chi lehˬ, suhˉ awˬ suhˉ peuˬ teˇ nyi, 14 nyi, hkawꞈ ha pa juˬ ha pa 2021 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo mvuhˇ shawˉ naꞈ 6 naˍ riˍ htaˇ เว็บไซต์ www.konlakhrueng.com awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ naꞈ 6 naˍ riˍ htaˇ taˍ hpaw k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, โครงการคนละครึ่ง shehˆ pfuhˆ teˇ pfuhˆ chi ve awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a peu-eˬ 31 laˬ g'aˇ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. 31 laˬ g'aˇ maˇ biˇ ceh ceh, nawˬ hui เว็บไซต์ www.konlakhrueng maˇ k'oˆ, แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh, โครงการคนละครึ่ง chi ve lehˬ, gaˬ la tuˬ ve suhˍ ha pa htaˇ taˍ hpaw leh yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi kaꞈ โครงการคนละครึ่ง shehˆ pfuhˆ teˇ pfuhˆ k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui g'a yehˇ k'ai tuˬ ve ลงทะเบียน k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto tcuh laˇ ve yoˬ. Taˇ leuˇ piˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a shuˉ tuˬ awˬ pon, ngaˬ ve YouTube ช่อง Lahu Voice Thailand k'oˆ ve Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ YouTube ช่อง chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a ga กดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือน laˇ tuˬ ve leh, g'a ga กด Subscribe laˇ mehˍ. Leh teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ leuˇ piˇ. Ngaˬ ve Facebook page Htaiˇ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ kaꞈ g'a ga กดถูกใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ mehˍ. Daꞈ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ g'a hto maˍ laˇ k'ai tuˬ awˬ pon, chi lehˬ โครงการคนละครึ่ง shehˆ pfuhˆ teˇ pfuhˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a k'awꞈ ลงทะเบียน k'ai tuˬ ve awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e hto tcuh laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.